Merci. Den Här Kartheiser huet d'Wuert. Här President, Dammen an Dir Hären, loosse mer eis emol vläicht, fir unzefänken, nodeem ech dem Här Rapporteur e Merci gesot hu fir eng ganz kloer Presentatioun, loosse mer eis emol eng Fro stellen, Wat ass eigentlech d'Chambre des Professionnels, des Fonctionnaires et Employés publics? Do gëtt et verschidden Interpretatiounen. Et gëtt déi, déi am Gesetz ass. Et gëtt och eng ganz praktesch, déi mer hei erëmfannen an enger Wahlbroschür vun der CGFP aus dem Jor 2010, wéi déi sozial Wahlen, iwwer déi mer hei schwätzen. An d'CGFP seet, En d'autres termes, l'immense majorité de la Chambre n'est autre que le bras institutionnel de la CGFP. Do ass u sech näischt dergéint ze soen, wann dat d'Resultat ass vun engem faire Wahlprozess an net vun engem politesche Wëllen. Ech mengen, wann dat D'Resultat ass, datt eben d'CGFP esou vill Sëtzer duerch fair an oppe Wahle kritt huet, ass dat an der Rei. Awer et soll net d'Resultat vun engem politesche Wëlle sinn. Hei hu mer e Wahlresultat gehat 2010, wou d'APESS sengerzäitlech 26,91 Prozess, pardon, Prozent vun de Mandater kritt huet an en Direktsëtz kritt huet. An se ass vollkommen zu Recht, wéi och den Här Graas et scho gesot huet, stellt se sech d'Fro, Wa Lëtzebuerg en demokratesche Stat ass, hu mir dann net Recht op eise Sëtz? Eis Äntwert dorobber ass jo. An do ass et deen éischten Denkfeeler, deen eis, also eiser Meenung no en Denkfeeler vun der Regierung, deen eis als adr op jidde Fall vun der Regierungspositioun däitlech trennt. D'Regierung seet, mir hunn hei en Uerteel an dorobber hin muss mer légiféréieren. Dat ass net d'Situatioun, wéi an engem demokratesche Stat sech de Problem stellt. De Problem huet sech no de Wahle gestallt, no de Wahlen 2010, wou offensichtlech dat do eng Gewerkschaft hire rechtméissege Sëtz net konnt kréien. Deemools huet sech schonn de Problem gestallt, a wann dann eng demokratesch gesënnte Regierung dee Problem sollt analyséieren, da wär deemools schonn de Moment gewiescht, fir dat hei legislativ oder reglementaresch esou ze traitéieren, dat de demokratesche Wëlle vun deene Leit, déi do gewielt hu, géing respektéiert ginn. Net fir ze waarden op d'Enn vu Prozesser oder eventuell, wou ech awer elo net am Fong wëllt géint eng Cassatioun an den administrative Coursen hei raisonnéieren, mä awer net och nach zousätzlech Instanzen sech wënschen, fir dat do nach eventuell nach eng Kéier iwwerpréiwen ze loossen, wann e Geriicht schlussendlech zu enger Avis kënnt, datt eng representativ, fräi a gerecht Wahl muss respektéiert ginn. Mir fillen eis als adr erënnert, wa mer esou eng Situatioun gesinn, un déi, déi mer och hei hunn an der Chamber, mat dem Découpage a Circonscriptiounen an esou weider, déi schlussendlech och drop erausleeft, datt den demokratesche Wëllen hei am Land net vollständeg respektéiert gëtt. Dofir och déi Diskussiounen, déi mir hei iwwer eise Wahlsystem am Land hunn. Hei sinn eenzel Schwächten vun ähnlecher Natur z'erkennen. An dann, Wann deemools schonn d'Regierung net dat gemaach huet, wat se hätt misse maachen, nämlech dem Wahlresultat Rechnung kënnen droen an doduerch légiféréieren, also eis froe fir ze légiféréieren oder reglementaresch Ännerunge virzehuelen, firwat soll een dann net elo nach der APESS, och wann et spéit ass, dee Sëtz ginn, dee se zegutt huet? Et géing Méiglechkeete ginn. Mir kéinte, wa mer schonn hei d'Gesetz änneren, och d'Gesetz änneren, dat déi Gewerkschaft elo nach hire Sëtz kritt. Mir kéinten och reglementaresch, well et am Gesetz virgesinn ass, och wann do vläicht eng Contradictioun ass tëschent engem Règlement grand-ducal an den aneren Artikel vum Gesetz, mee ëmmerhin ass et am Gesetz virgesinn, nach eng Ëmverdeelung do maachen, wéi d'Gesetz et virgesinn gesäit, wéi nämlech fir méi Mandater an der Carrière supérieure virzegesinn, well einfach d'Kräfteverhältnis tëschent deene verschiddene Gruppe sech fundamental geännert huet. Ech ginn Iech e Beispill, 2010 woren an der Carrière supérieure 5.707 Electeuren an an der Carrière C 7.985. Dobäi hat d'Carrière supérieure 3 Mandater an d'Carrière C hat der 9. Also eng Différence vun eent op 3, während nëmmen 2.000 Electeuren Ënnerscheed sinn. Et wär also Ursaach do, fir dat do ze ännere, elo ze änneren oder scho geännert ze hunn. Aplaz elo ze soen, ma mir legiferéieren a mir verdeelen deen drëtte Sëtz net. Hei sinn einfach Ongläichgewiichter. Et steet och net an deem Gesetz, an dofir, Här Minister, froen ech et Iech, Wéi sinn dann déi Zuelen 2014? Dir sot, den Ecart huet sech nach creuséiert zu Gonschte vun den Enseignanten. Mee wéi sinn dann déi aktuell Zuelen? An ass déi flagrant Ongerechtegkeet schonn an der Verdeelung un de Mandater, wär dat net schonn Ursaach genuch gewiescht, fir dat do ze redresséieren? An der proportioneller Rechnung hätten deemools schonn, deemools 2010 bei de Wahlen, d'Carrière A 4 Mandater hätte misse kréien a proportionell wär d'Carrière C deen Abléck bei 5 Mandater gewiescht. A Realitéit wor et 3 zu 9, a wat dëse Problem, an dee mer elo hunn, zum Deel mat bedéngt. Ech wëll hei anekdotenhaft och nach soen, wéi, mat engem, mat engem Iwwergang vläicht, fir ze soen, wéi ongerecht déi Mandater verdeelt sinn. Et gëtt eng Kategorie, d'Kategorie F, dat ass déi vun de Ministres de culte catholique. Déi hätt normalerweis 0,2 Mandater zegutt, se huet awer een. Ech kritiséieren dat net, ech sinn dee Leschten, deen dem Ministre du Culte catholique dat wëll wechhuelen. Mee et ass interessant fir ze kucken, wéi de Maître Vogel, d'Etüd Vogel hei raisonnéiert huet, déi d'CGFP vertrueden huet, an dat schéngt mer interessant, dat virzeliesen. Well u sech d'Etüd Vogel hei, an dat ass ëmmer agreabel ze liesen, dach seet, wéi wäertvoll déi Rotschléi vun der kathoulescher oder vu Katholike sinn. D'ailleurs, attribuer les mandats strictement d'après un seul critère arithmétique, ech gesi meng Zäit ass ofgelaf, Här President, dofir kierzen ech dat of, dat ass awer ganz interessant. Da brauch ech net aktiv ze ginn. Dir braucht et net, ech maachen et selwer. Mee op jidde Fall, de Raisonnement ass eeben, d'Représentants du culte catholique hätten nëmmen 0,2 Mandater, An d'Etüd Vogel seet dozou, an dat wär awer keen Argument, well de Représentant vun hinnen apporte cependant une contribution fort utile et appréciée de préceptes moraux et sociaux. An där Meenung si mir och. Ech soen Iech Merci fir nozelauschteren. Merci och dem Här Kartheiser.